Iinkokheli zomthonyama zasezindlela-ntle kwithole leduna bambi balichaza njengetshantliziyo belikhokhele uphuhliso kwesizwe salo nkqu nemimandla yephondo leMpuma Koloni. Waqalisa amaphulo amaninzi ezophuhliso phakathi kwawo ukuphuhlisa ezemfundo kulutsha lalo mmandla ngokusebenzisana norhulumente yaguquka impilo afezekisa amaphupha abanye abantu abatsha ngokuzibandakanya kwezi nkqubo. Urhulumente wephondo uthi igalelo eladlalwa lenkokheli ekuphuhliseni uluntu lungummangaliso yaye bazoqhubeka phakathi apho ashiye khona. Ebesisibane esikhanyisayo kule ndawo njengoko nivile nalapha ngaphakathi kuthethwa, ebengumntu ebekholelwa kakhulu kuphuhliso lwabantu. Usapho luthi umntanegazi ebesisibane esikhanyisela wonke umntu kulo mmandla. Ngukumkani obhiliva kakhulu kwi-traditional leadership, kubukhosi, othembela ukuthi ubukhosi kufanele bube sebantwini. Ngumntana enkosi lona bezazi into yokuba xa ungumntwana wakomkhulu kufuneka uqiniseke into yokokuba ikomkhulu linazo izinto zokunceda isizwe sayo. Urhulumente wephondo ucele isizwe samabhaca kuba size ngaphambili kuxoxwe ngomba obukumkani kwamabhaca khona ukuze uphuhliso lungemiswa kukuphikisana ngobukumkani okanye ubukhosi besizwe. Dinkululeko Nyembezi.